Dyma'n myfyrdod y gyfer Awst, yr unfed ar hugen. Derbyn ni'n diolch o arglwydd am gyfle arall i rannu'r air, yn enw Iesu Grist. Amen. Jyst rhyw gwbl o adnodau o benod 12 o Efengyl Luc, 35-38. Byddwch yn barod bob amser, a chadwch eich lampau yn olau, fel petaech yn disgwyl i'r meistr gyrraedd adre o wledd briodas. Pan fydd yn cyrraedd ac yn curo'r drws, byddwch yn gallu agor y drws yn syth. Bydd y gweision hynny sy'n effro ac yn disgwyl am y meistr yn cael ei gwybrio. Wir i chi, bydd y meistr yn mynd ati i weini arnyn nhw, a byddwn nhw'n eistedd wrth y bwrdd i fwyta. Falle bydd un oriau mân y bore pan fydd yn cyrraedd, ond bydd y gweision sy'n effro yn cael ei gwybrio. Cymal felly o benod 12 o Efengyl Luc. A'r cymal, dau air, byddwch barod, byddwch barod. I ddarllen yr adnod gyfan, adnod 40 yw i, chwythau hefyd, byddwch barod, oherwydd pryd na thybiwch y daw mab y dyn. Dyma eiriau byddwn ni'n cysylltu gan amlaf ac angladd falle. I cymaint o'i dyfynnu a'i darllen mewn angladdau fel yr aeth llawer un i dybio, mae dyna'i lle a dyna'i hunig le. Credaf fod hyn yn gam a geiriau'r arglwydd Iesu, oherwydd galwad i ni fyw o ddifrif, byw yn iawn a byw yn llawn sydd yn yr adnod hon. Geiriau sy'n alwad ar y byw ydynt. Byddwch barod. Beth mae hyn yn olygu te? Beth mae'n feddwl? Beth yw'r bod yn barod yma? Mi ddwedodd Parcharage Williams chwilog ar y bregaeth unwaith, eiriau tebyg i hyn. Pethau'r hyfedd iawn ydy'r esboniadau yma. Pan mae'n dywyll yno chi, mae'n dywyll ar un hwthau hefyd. A phan drowch i esboniad arall, i weld beth sy'n gan hwnnw i ddweud, dyw e'n gwneud dim mwy na gael adrodd y cyntaf. Mi fyddai'n gweld yr esbonwyr mae'n debyg i gannu baliaid yn bwyta'i gilydd. Wel, o'n i'n teimlo rhywbeth yn debyg wedi chwilio sawl esboniad ar yr ymadrodd byddwch barod. Beth yw bod yn barod? Yn tu ni, fi'n gwybod mae fi sy'n defnyddio'r geiriau hyn amlaf, fi sy'n wastad yn gweithi, ydych chi'n barod? Pan oedd y plant yn byw gartre, ydych chi'n barod i'r ysgol yn y bore? Yn barod i'r gwely yn y nos? Ydych chi'n barod i fynd i'r dre, i fynd i'r cwrdd? A fe rhanna i'n gyfrinach gyda chi. Pam fydd yng ngwraig i yn ateb ydw, mae hwnna'n golygu rhyw chwarter awr arall. Ond yr un galw bob tro, ydych chi'n barod? Tybed nad oes modd i ni ddeall geiriau'r Iesu yn y modd yma, wrth feddwl yn y cyfeiriad yma. Er mwyn bod yn barod ar gyfer pob un o'r galwadau, ysgol, gwely, dre, cwrdd, rhaid bod popeth wedi baratoi. Meddyliwch wedyn am ffermwr a chai o lafur ganddo. Mae amser y cynhyaf yn agos hau. Mae'n bwrw golwg ar y cai a gan siglo i ben yn cerdded i ffwrdd o'i adael. Y mae'n ychydig amser mae'n mynd yno eto, gan fwrw ei lygaid yn graff ar y llafur. Yna gyda gwen ar ei wyneb mae'n dweud ydy, mae'n barod nawr. Ond nid gyhoeddi mae'r parod fod y llafur yn eiddfed. Meddyliwch wedyn am athro a disgybl. Llafuria ar athro am amser gyda'r disgybl, ac os yw'r ddau yn gwneud i'r han, yna pan ddaw diwedd y flwyddyn neu'r tymor mae'r disgybl yn barod i'r arholiad. Ystyr parod felly yw wedi dysgu, wedi cyfarwyddo ar pethau. Mae'n hardal ni wedi bod yn llawn o arddwyr da erioed, er ei bod yn lleihau bellach, sydd yn dristwch mawr wy'n credu. Wrth ddysgu garddio, mae dyn yn sylwi a chanfod rhyw bethau am y grefft. Mae'n bwysig cadw golwg fanwl ar y cynnyrch. Yr hen foes yn dweud, mae'r tato bron yn barod i dynnu. Troi at y tŷ gwydr. Mae'r tomatos yn cochi, maen nhw'n barod. Hynny yw, maen nhw wedi cyrraedd eu llawn dŵf. Maen nhw wedi cyrraedd eu ddfedrwydd. Dyna ystyr yn barod i'r garddwr. Tybed nad oes allwedd yn hyn oll i ni ddeall geiriau'r arglwydd i'w ddilynwyr, byddwch barod. Barod i fynd i'r ysgol neu'r gwely wedi paratoi,
ffermwr a'i lafur yn barod, mae'n eiddyfed. Y disgybl yn barod wedi dysgu. Y garddwr a'i gynnyrch yn barod wedi cyrraedd eiddyfedrwydd. Ond ni dweud mae'r arglwydd Iesu neu'n testyn, tyfwch lan. Mae dros 20 canrif wedi mynd heibio ers pan wnaeth yr arglwydd Iesu ar apêl hon. I ni wedi cerdded ymlaen llawer ys yni, wedi rhedeg ymlaen braidd yn gyflym yn y blynyddoedd diweddar yma. A the gofyn yn wyneb hyn, ag yr heiddodd dyn a'i ddfedrwydd. A teb rhai yw ei fod. Fod dyn wedi dod i oed, man as come of age. Mae digon mawr bellach i liwio ei dynged. Ie, darganfu'r creadur mawr hwn lawer o ddirgelion y cread. Canfu ei gyfrinachau. Datododd gloion trysorau'r byd. Mae'n tynnu feddiant. Mae'n mor fawr ac eiddwed bellach fel nad yw'n fodlon ar y blaned fach hon a hyrddiau ei hun i'r gwagle ac ymhellach i chwilio mwy o ddirgelion y bydysawd. Maen nhw'n dweud wrth o'i bod Richard Branson yn fodlon gwerthu tocyn i chi. Tocyn i chi fynd ar drip i'r lliad. Fydda gyda fi ddim owns o ddiddordeb yn hunan, dwi heb weld fawr ddim o'r blaned yma eto. Na, nid breuddwyd yw byw yn y gwagle mwyach. Nid breuddwyd yw byw ar blanedau eraill i ddyn. Mawredd mawr ni'n ffili datrys problemau'r blaned hon, a ni moyn ffysan da blanedau eraill. Mae gan Gwennallt gyfres o epigramau, ac mae nifer ohonynt yn addas ar gyfer ein neges yn y bregedd hon, penillion bach. Mae'r penill cyntaf yma i mi yn siarad cyfrolau. Pa wneud i'r lleiad a mawrth a Fenws feddygu gyda thi ynod dy hun dy bwysigrwydd a'r bechod, gan ei troi yn llwyfannau newydd hen drasied i dyn. Dyna ddyn eiddfed yr unfed ganrif ar hugen, dyn ddaeth i oed. Ond mae un cwestiwn yn aros. A hwnnw yw, a yw dyn yn barod ar gyfer y grymusterau a'r pwerau a ddarganfu? Wel, does neb yn o'n fydden ni'n defnyddio, mae erfyn defnyddiol yw cyllell. Ni'n ei ddefnyddio lawer o weithiau yn y diwrnod, yn ein cartrefi. Ond, a oes un ohono mae roedd ei gyllell yn llaw babi bach? Nid am bod y gyllell o'n i hunan yn ddrwg, ond am nad yw'r bychan yn eiddyfed iddi. Dyw ddim yn barod i gael cyllell yn ei law. Hollwyd yr atom a daeth grym niwclear i ddwylo dyn. Ydy ni'n barod iddo? Symudodd y dyn a elwyr yn eiddyfed ymlaen i lunio hydrogen bom. Mae gyda ni fom napam, bom cobalt. Byr dyn parod eiddyfed wrthi mewn labordau yn perffeithio nwy a bacteria a germs. Na werth troi at Gwennallt eto i grynhoi'r darlun efallai. Y dyn modern a eistedd ar ei orsedd lle y ternasau diw, gan ladratau nefoedd a diffodd ei uffern dan. Ond ni lwyddodd i osod ei nefoedd ar y ddaear, ond llwyddodd tu hwnt i gynnau uffern o fomiau brwnt a glân. Wrth edrych yn ôl ar y ganrif ddiwethaf, ar y dyn a ddaeth i oed, cafwyd rhyfel ar ddechrau'r ganrif honno, a nwy gwenwynig yn cael ei ddefnyddio. Yna cafwyd ail rhyfel byd, pryd y defnyddiwyd y bom atomig. Mae'r byd mewn sefyllfa ddyrus yn y ganrif hon. Rhywedd fedrwydd rhyfedd sydd arnom, os ydym am weld rhyfel arall, er mwyn i ni gael defnyddio bacteria a'r germs yn ni. Ydy hyn yn golygu nad yw dyn wedi tyfu o gwbl te? Na, mae dyn wedi tyfu. Wedi tyfru'n un ochrog am ei. Mae ganddo gorff, iach, cydnerth, cawr o gorff os mynwch, ond meddwl corach yn anffodus. A wedi tyfu un cyfeiriad. Wedi tyfu, ond ddim yn eiddfed. Pan o'n i'n y coleg yn Aberystwyth, fi'n cofio gang ohono ni'n mynd i chwarae bowls. Am y tro cynta, ac ar ôl talu a chael peli a mat a sgidiau addas dyma fynd ati i daflu'r bel fach wen y jac, rhannu'r peli di wedyn a taflu am yn ail. Ond roedd y peli mynd dros y lle i gyd,
dim un yn agos at y Jack. Dyma fi'n I achwyn wrth y greenkeeper. A rhywbeth yn bod ar y pili yma, neu mae'r llain yn gam. Yna eglurodd y gŵr nad oedd y pili yn hollol grwn, a bod bias ar bob un ohonyn nhw. O beth yw hwnnw mynd yn unne? Tamed o blwm a phwysau hwnnw yn tynnu'r bel un ochr. Dyna'r bias, mynd fe. O'n ei dipyn o foes yn twlu wedyn. Wel, mae'r cymal bai yn bias yn dod o'r iaith Ladin, a ystyr syml yw dau. Bicycle, dwy olwyn, biplen, dwy adain, bilingual, dwy eithog, bias, dwy ffordd. Roedd y bias yn tynnu'r bel i'w ochr e, a dyna pam na allen i lwyddo cynt. Nawr fe dyfod dyn, ond yn un ochrog, yn gawr i ryw gyfeiriadau, ond yn gorach moesol. Fe wyddom wrth gwrs bod nifer o angredinwyr, neu nifer yn angredinwyr am na allan nhw brofi bodolaeth Crist a phrofi gwirionedd yr atgyfodiad. Angen prawf gwyddonol a heb dyfu mewn ffydd o gwbl. Tristwch y sefyllfa yw fod nifer helaeth o'r bobl yma wedi cael magwraeth yr ysgol sil, o wedi tyfu'n un ochrog ac yn gweld ei hunain wedi ei ddfedu gormod i gredu rhyw nonsens fel yna. Cofiwch chi, allan nhw ddim profi nad yw'n bodoli chwaith. Mae gan Gwenallt bennill i'r bobl yma hefyd. Fe fyddai di ddyn yn trefnu cymdeithas ac yn ceisio datrys problemau di ri, ond ni welyd i'r anrefn sydd yno dy hunan, ac mae'r broblem gonglfain ydw i ti. Ie, y drwg o dyfu'n un ochrog yw fod y balans yn mynd. Mae'n bosib dadle mai cyfnod wedi colli balans yw'n cyfnod ni. Rhybuddio rhag i hyn ddigwydd mae'r Iesu wrth reswm. Tyfwch i fyny, byddwch yn barod, byddwch yn eiddfed. Mae'r apel yna ni'n gyfoes iawn hefyd. Ni'n clywed o hyd am y balance of power, a pa mor bwysig yw cadw'r balance of power i heddwch y byd. Ac yna beth am y balance of payments, sy'n holl bwysig meddyn nhw i ffyniant y wlad. Mae cadw'r balans yn y pethau hyn, meddwl gwleidydd a'r economegydd yn hanfodol, yn bwysig iawn. Eth i'n hen bryd i'n unne fel Cristnogion, ar ddechrau'r unfed ganrif ar hugen i gohoeddi bod balans bywyd yn rong. Nad tyfu'n un ochrog yw gwir dyfiant. Os parhawn i dyfu'n un ochrog fe ddawr gwymp. Y gwers Cain ac Abel yn un gynnar iawn, ond araf iawn yw gwleidyddion ac arweinwyr yr unfed ganrif ar hugen i ddysgu oddi wrth y wers honno. Dyma rybydd yr arglwydd Iesu ni. Byddwch barod. Byddwch eiddfed. Boed i ni fod yn eiddfed yn rhaid fydd yn cadw balans mewn bywyd. Neu nid oes dim ond cwympo o'n blaen. Gan gofio'r un pryd nad oes llawer amser ar ôl gan yr un ohonom, gan nes yr awr ni thybioch y daw mab y dyn. Dwi am gloi gyda cerdd fer gan y Parch Noel Gibbard sy'n gofyn pwy sy fawr, a phan fyddwn ni'n gallu ateb y cwestiwn yn gywir a diffiant, efallai byddwn ni'n barod. Dyma hi. Mawr yw'r gangen fechan fechan, mawr heb weld y goeden gyfan, mawr yw robin yn yr awyr, nid mor fawr pan ddawer erir. Mawr yw dyn trebon ternasu, mawr nes gweled gorsedd Iesu. Mawr ei ymffrost yn y coleg, nid mor fawr ar drawiad deuddeg. Dyn a'i ddyfais sy'n rhyfeddod, ffeindio ffordd i fynd i'r gofod, cael gwybodaeth o gompiwter a harneisio gallu niwclear. Dyfais Duw sy'n fwy rhyfeddol. Danfon mab i fi tragwyddol. Gwrthod cofio ein pechodau a chostrelu ein gweddiau. Ie, yn niw y mae gobaith yr holl fyd, a thrwy Ddiw y daw llawenydd i ninnau. Bendigedig fydd o enw yr arglwydd ein Duw, er mwyn ei enw. Amen. Gawn ni orffen yn ôl ein harfer gyda gair o weddi. Y Dduw ein tad ni oll, dwg bobloedd y byd yn un yn Iesu Grist, er pob gwahaniaeth lliw ac iaith, yn un mewn pwrpas a bwriad, yn un mewn calon ac ysbryd, yn un mewn ffydd a gobaith,
ar un cariad, yn ein cydiong hyd, ar un gred, wedi Iesu Grist yn ben, yn gwlwn tin amdanon. Maddai ni nad ydym wastad yn gweld y gwerth mewn dod at ein gilydd. Maddai fod nifer o theglwysi'n gwrthod dod at ein gilydd. Gorchmynodd yr arglwydd Iesu ni dorri bara yn gilydd ac i yfed o un cwpan er cof amdanat. Yn aml, fe anwybyddwyd ei orchymyn. Maddai ni arglwydd, agor galonau meddyliau Cristnogion ledled y byd. Yn enwedig yr hau ymdir i edwyd a gerweinyddiaeth yn deglwys. Agor eu calonau a'u meddyliau lawenydd a bendithion y gymdeithas hon. Unna ni o fewn teulu ffydd a brawd garwch, yn un teulu yn y nef ac ar y ddear. O un o'n y modd yma, byddwn yn gefn i'n gilydd, yn rhannu gofidiau ac yn datrys problemau gan gadw golau dy lwybr di yn glir o'n blaenau. Wrth geisio gwneud ein rhan i leddfil oes ein byd, diolch am y fraint o gael rhoi ein hysgwydd dan dy groes. Nenw Iesu Grist. Amen. Wel, ydw i bant wythnos nesaf yn brygethu lan yn Aberystwyth, felly fydd dim myfyrdod yn y sil wedyn, bydd yr eglwysi yn dechrau nôl a fydd hi'n gymun yn y dair eglwys. Yn edrych mlaen i groesawu pob un yn ôl erbyn hyn.